Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay Orllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa runa kay Bolivia nisqata. Paykuna takiriwasun wist'uy millita nispa qankuna yachankichisña ima niy munanchus chay. Chantapis kay takiy uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qhelqesqa María Facebookman nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chayman jina qhawarikusun uyarikusun. Chantapis kay kay takiy runas Ichapis kanku kay Boliviamanta, imaraykus kay sutinpi Bolivia nin, chayraykus nini chayta. Boliviaman kajtinrí qankuna rejsinkichis chayrí qhelqarimuychis a tukuy yachasqaykichista, churana chaskisman churarimuychis chay yachayta, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay chay yachayta chayman jina mask'anqanku astawan takiyninta kay runa kay Bolivia nisqamanta. Kunan qankuna mañarisaykichis chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askarikamunaykichista kay canalpi kunan p'unchay noqa qhawasaj, qankuna qhawankichis chayman jina t'ukusqaykichis qhelqarimuychis churana chaskisman. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Runacay Bolivia. En español puede ser Bolivia Humanidad o Humanidad Bolivia. Wist'uymillita. Wist'u tal la palabra significa cojo o coja. Pero ¿por qué ponen Wist'uymillita en vez de decir esta mujer es una bandida, una de esas que caminan chuequito por la vida, ¿no? Ya saben, una mujer alegre, como se puede decir, pero a lo mejor no se trata de eso, pero eso es lo que significa. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición de la suscriptora María de Facebook. También decir que este grupo puede ser de Bolivia, puede ser que no. ¿Por qué digo esto? Por el nombre que tiene, es Runacay Bolivia. Por eso pienso que es de Bolivia y si no, pues me disculpan. Pero a las personas que conocen este grupo, pedirles que comenten y dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga pues buena información y así busque más canciones de Runacay Bolivia. Bueno, empecemos a ver qué nos cuentan y como siempre lo que yo y aquí comentaré y ustedes también porque al mismo tiempo que yo reaccionan qankunapis llaqta masis. Imachus kanqa kaypi, kaypi qhelqarimuychis kunan qallarina qhawariyta uyariyta, eh? Wist'uymillita Runacay Bolivia, Limber Crespo el compositor. Compartiendo la pasión por el digno norte potosino. 25 años. Cochinilla. Cochinilla, es como decir, dale, con fuerza. Runacay, Bolivia. Buena vestimenta, ¿eh? De los Tinkus. Debe ser de alguna fraternidad. Sumaqta usurishanku, fraternidad mantachá kashanku, ¿eh? Tierras lejanas no vengo, vengo desde lejos, con la fe puesta en el camino, con flores y espejos. De tierras lejanas yo vengo, Señor de las nieves, con este tinku potosino, por la sierra regreso. Bueno, ¿qué puedo decir de este grupo? Parece que recorrí un poquito, voy a recorrerlo para que por lo menos disfruten la canción completa. Yo me estoy apuntando como siempre ahora lo hago para decir mi comentario en una sola vez. Pero al mismo tiempo decir Que sigan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal. ¿Por qué digo eso? Porque corto por copyright, eso ustedes ya lo saben. Y algo tengo que decir cuando corto, ¿no? Entonces, lo único que se me ocurre es pedirles que sigan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna imata ninkichis llaqta masis, runa masis, kay k'utuni video qankuna yachankichisña imarayku fe kay YouTube ima mana munanqachu wicharichinayta sino kay qhawanaykichispaq kay YouTubeman. Chantapis nini kay saqetaypi noqa imatachus t'ukuni takiyman ñapis qelqasani chayman hina nisqaykichis. Kunan mañashaykichis qankuna qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karishan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuniya suchurichisaq uchkitata. Voy a hacer recorrer un poco porque me parece que toqué el botón de adelantar y prefiero escuchar de nuevo a que no lo entiendan bien, pero empecemos. Desde lejos, con la fe puesta en el camino, con flores y espejos, de tierras lejanas yo vengo, Señor de las tierras, con este tinku potosino, por la sierra regreso. Ay, quechua. Purispa hamuni, tususpa hamuni, takispa hamuni. Vámonos bailando, cholita, ay, wistu imita. Por nuestra promesa, cholita, con nuestra boquita. Vámonos bailando, cholita, ay, wistu imita. Con nuestra promesa, cholita, con nuestra boquita. Ahora sí. Bueno, primero se los voy a traducir lo que cantaron en quechua. Dice, Karuta hamuni, eso es, tan lejos vine. Purispa hamuni, caminando vine. Tususpa hamuni, bailando vine. Takispa hamuni, cantando vine. Yo creo que esta canción lo han hecho en honor a una virgen, a un santo, o no lo sé, porque dicen promesa, que muchos de la gente que tienen este tipo de costumbre, tener un santo o una virgen y agarran preste. Preste es una fiesta, es como decir, cada año una persona se encarga de hacerle la fiesta a esa virgencita. Y cuando hacen esa fiesta, pues tienen que contratar bailarines, cantantes, en este caso, pues hasta una composición musical para ese santito o santo, no sé, para agradecer todo lo que les ha dado según a su fe y su creencia. Por eso en Bolivia hay mucha costumbre de hacer fiesta en honor a vírgenes, a santos y tantas otras cosas. Yo creo que por eso dice, tan lejos vine, caminando vine, bailando vine, cantando vine. Eso quiere decir que ha ido con fe, devoción, alegría y ya saben lo que continúa. Más que todo dice por nuestra wawita. Wawita es hijo o hija. Bebé es ergue. Ya cuando es de meses es wawita. Y cuando es de 5 para hasta los 10 años es imillita y lloqallito. Ya después la adolescencia es sipas o wayna, ¿no? Entonces, eso es lo que yo pienso, que es una composición en honor a un santo. No sé ustedes qué piensan, pues comenten. Así también no se queden calladitos de dónde me están viendo. Digan, ah, te mando saluditos de tal parte que yo también les voy a mandar. Qankuna llajtamasis uyariwankichis. Kay takiy kanman uj santupaj, virgenpaj niman imarayku. Pay nin wakichisqanchista nin, eh? Wakichisqanchista, chayraykus imarayku wakichinku qan paykuna tusunata, mikhunata, kay hina takiykunasta, imarayku preste hap'inankupaq. Qankuna yachankichis sapa wata virgencita uj runa uj llawarayllu hap'inku, chayman hina uj hatun raymin ruwanku, chay hatun raymipitaq takinku, tusunku, tukuy ima chanta wakichinku, chay wakichiyta haywanku virgencitaman, santoman, imarayku wawitanrayku, wawitan munanku ichapis sumaj wiñakunanta, qolqeyoj kananta, paykunapis mañakunku wasista, tukuy imasta. Chayman hina ichapis chay watapi wasin tiyan, tukuy ima chayman hina watajman wakichinku virgencitapaj haywamunankupaj. Chayta nirinman, ichapis qankuna waj hina t'ukurinkichis, chayman hina yachankichisña, qhelqarimuychis churana chaskisman, chayman hina noqa ñawirisaj chantapis ima llajtamanta qhawamusawankichis. Chaytapis nimuychis, hatun napaykunaj apachimuwaychis, noqapis kutichimusaykichis. Chantapis qankuna yachankichisña ima niymunchis, karuman hamuni, purispa hamuni, tususpa hamuni, takispa hamuni, qankuna yachankichisña ima niy munanchus chay. Qankunapis wist'uyay munashankichis kay hina takiy, imaynapi kay takiy nimun wist'uy millita, qankunapis wist'uyashankichis, ama wist'uyaychischu, cheqan puriycha. Kunan uyarikunallapuni. Vamos a seguir escuchando. Norte Potosí, qué melodías, ¿eh? Chincha llajtas nisunman, ¿eh? Chincha Potosí llajta. Chay hina sumaj p'achasqas, tusurinku kusisqas paykuna. Digo, con tan hermosos trajes, bailan alegres, ¿eh? ¿Cuántos de ustedes han pasado un preste? Así que comenten, para que la gente se entere de qué es preste, qué es lo que se hace. Ustedes que han pasado, pues especifiquen más de lo que se hace. Así la gente conoce nuestra cultura. Es una forma de compartir para que la gente vaya conociendo. Qankunapis llajtamasis uyarishawankichis. Ichapis qankuna prestes hap'inkichis kunan wata o pasankichis, chayman hina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista. Chayman hina ñawirispa chay chaskistaqa runa yachanqanku. Chayman hina kay tukuy imatachus ruwanchis kay suyunchispi riqsinankupaq. Kunan uyarinallapuni ya. Un grupo joven, ¿eh? Lo que me gusta, lo recorrí otra vez, lo que me gusta de este grupo es que su ropa un poco moderna, pero lleva lo que es las figuras de los aguayos, un poco de flecos. Eso es lo importante. Más que todo, que sigan naciendo grupos folclóricos jóvenes, porque si no, ¿qué va a pasar con el folclore? Es un gran problema. Menos mal que hay jóvenes que siguen disfrutando de la música folclórica y seguiremos compartiendo porque eso lo llevamos en nuestras venas, ¿no? La música. Así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, comenten, compartan. Eso es lo más importante, con eso ya me ayudan. Y si sale alguna publicidad en algún vídeo, véanlo por lo menos hasta que dice saltar. Eso también me ayuda mucho. Y así el algoritmo de YouTube ya se vuelve loco, pasa a todas partes, va publicando. Y así me ayudan más. Qankuna llajtamasis uyarisawankichis, kay Sipas runas, waynas nisunman kay qhari wawas anchata waqarichinku kay instrumentos nisqata. Imarayku nini chayta? Mana kanmanchu kay waynas pichus waqachinku instrumentos, imayna imayna kanman mana takiyniyoj, mana folcloreyoj suyunchis? Llakisina kanman. Chayraykus yanapana tiyan kay jina takiy runasta, ichapis qallarisanku, ichapis mana, chayman jina yanapana astawan paykuna apamunankupaj takiykunasta. Chayman jinata qankuna mañasaykichis videos qhawarinaykichista qallarikusqanman hasta tukukunan, munani nispa qomuychis, qhelqarikamuychis, chaskis apachimuychis. Chantaqa kay YouTube uma muyusqa jina tukuy laya suyusman apachanqa videotaqa, chaywan yanapawankichis. Chantapis ichapis kay videopi uj willay rikhurimun, chay willaytapis qhawariychis. Ichapis nin phinkiy nispa, chay phinkiykama qhawariychis, chanta qhawallankichispuni t'uqsiytawan chay phinkiyta. Chayta mañariykichisman, chaywanqa yanapawankichis. Kunan uyarinallapuni. Tierras lejanas no vengo, vengo desde lejos, con la fe puesta en el camino, con flores y espejos. De tierras lejanas yo vengo, señor de las nieves, con este tinku potosino, por la sierra regreso. Karuta hamuni, purispa hamuni, tususpa hamuni, takispa hamuni. Vámonos bailando, cholita, ay, imita, por nuestra promesa, cholita, con nuestra boquita. Vámonos bailando, cholita, ay, imita, con nuestra promesa, cholita, con nuestra boquita. También hay una cosa, cuando hay gente que es devota a un santo, puede estar aquí en Europa, en Estados Unidos o en otro país, si es importante para esa persona, se mueve. Por eso a lo mejor dice Karuta Hamuni, porque puede que él se haya trasladado de una ciudad a otra ciudad o de un país a otro país. Porque, por ejemplo, en la fiesta de Urcupiña, en Cochabamba, mucha gente de aquí de Europa, de Estados Unidos, Asia, va para Bolivia para ir a festejar con la Virgencita porque son devotos a esa Virgencita. A lo mejor también en esta canción eso quiere transmitir, que no importa dónde esté, pero su fe, su esperanza que tiene en ese santo es más grande, que por eso puede hacer todo lo que está diciendo en la canción. Es otra forma de ver también la canción, pero yo voy soltando, ustedes también van comentando. Bueno, también enviarles un gran saludo a todos ustedes y ustedes también espero que me envíen, y gracias por apoyar, y nos vemos en el próximo vídeo. Y como siempre voy a dejar el link del canal de Runakay Bolivia, que ya me estoy equivocando, para que ustedes vayan y vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a dar me gusta más que todo, like en inglés, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales, así apoyaremos a Runakay Bolivia. Qankuna llaqtamasi suyariwankichis. Ichapis kay taki ni munan. Karuman hamuni, ichapis kay imaynatachus hatun raymi tiyan kay hatun llaqta Cochabamba nisqapi, kay Virgen Urcupiña nisqa. Virgen Urcupiñaqa hatun raymi, chayman runas hamunku hawa suyusmanta. Imarayku? Virgencita munakunku, Virgencita suyanku mañakusqanku qonanta. Chayraykus rinku, chay wakichinku hatun raymita. Chayraykus ichapis nin karuman hamuni, tususpa purispa hamuni, Takispa jamuni, tususpa jamuni nispa. Kusisqa rinku imarayku raymita ruwanankupaj chantá Virgencitata mañanankupaj watejmanta imatachus munanku, imatachus paykuna apanku Virgencitapaj chaytapis jaywanankupaj. Chayta niriyman ichapis qankuna waj jina t'ukunkichis. Chantapis apachiy munani jatun napaykunata tukuypaj pichus qhawamushawan chaykunapaj, qankunapaj, chantapis pachillikuykichis imarayku qankuna yanapawankichis wiñanaypaj kay canalpi. Chayman jina wiñallasunpuni astawan qankuna qhawajtiykichis kay jina videos mañamojtiykichisqa. Chantá kay kamalla kachun, k'aytuta jina saqesqa kay canalmanta, kay runa kay Bolivia nisqamanta qankuna rinaykichispaj, munani nispaqa munaykichispaj, qhelqakamunaykichispaj, chaskikamunaykichispaj, chaskikamunaykichispaj, tukuy laya redes sociales niykichisman apachinaykichispaj, chaywanqa yanapasun. Ñapis pantashaniña, qalluy jina chaypi mut'u qallu kashani. Kunan uyarinallapuni tukuchina, eh? Karuta jamuni, purispa jamuni, tususpa jamuni, takispa jamuni. Kay kamalla allin pachi waj videopi tinkusun. Hasta aquí, hasta otro video, gente.